Subscribe, like, comment. Tai abono karwi norok o video naisijak tongkha, please, please, nong dolongno share khaina bagwi ta pokdi. Mwkhwini adalano nok jotono tini taisa lamjak phiro. Tamni hwnkhe thangnai case paiya wngwi tini chwng taisa salaina bagwi kuthum laikha. Ang kha nongni judge, aboni bagwi norok joto ani kok ma khna tei norok kha cha khang ani khi khao, aboni bagwi srai srai khe tini kokno sana khaidi tei o case no ler ta khaidi. Phato tini o case no suru khairila, belai lerwi tongkha, tini taratari paina khaidi o case no phato. I malik ji judge malang kisa moja. Au, abo bini kok kubui de. Hey, stop! Ang nong judge, kok khnai khe oro bailing di, hakhe nilai khe aswk tong di. Aswk kok. Tini kok no twi ni phano. Ang tamo tamo nai judge, ano khairokjak mani. Ang khairok manja. Aha, o kapsi tamni kapwi tongjak kha, ang tong bwle. Bo kwrwi khe ba ang kwrwi di bo, nwng tamo se uanajak bo. Tamo? O, ani kok hai se. Nwng le tomato nwng bai tongya khe no tongwi sa yakar kha khe ba. Abo ani gana tong samo. Ako nwng tomato le tamo nukya sa hamjak kha bo. Bono da. E, nini khachuksa, mwkhang batasani kokno sai khna rwdi. Kubui da sanai chengra. E, kapsi nwng tini thapra phangsa jwnai ta. Malik obo chalak, chalak, chalak. Alo, nwng nila khe tongna ba? Kapsi, nini kok pai rwgadi. Sari bebak paisogwi khulogwi ta lachidi. Ta tai kirdi. Judge tongo, judge. Ta uanadi tai kirdi sari paisogwi. Ao judge, ang kiriya. Tini bebak khulogwi sai khna rwbai sinai tongmaliya ang. Nwng naisigwi naina ba, mwkhang bo batsa hai kiting, sak bo kwchak, bwswk se naithogwi mwchangwi tong. Aboni bagwino ang bono belai hamjago. Ani khachuksa phanrok mwkhwi, nwng ano yakarwi ta thangdi. Wngkha kapsi, thaksidi. O, nini kapma dukhuno nugwi ang bo mokol muktwi se kwlaisio. Ang nono kaisa kok sana da. Nwng tomato no yakar paisidi, bo nono hamjakliya po. Ang tong bwle ang, nwng ta uansuk tong bo. O, nwng ukulok twi ani kislango hor suna nai tongkha ta ne? Nono ang tini bikhi sokmaya khe bwtharwi khimai khe ani mung phanto mwkhwiya. Wngkha. Phano mwkhwi nwng bo alok haino akol sitra bwlasa. Bo bai tongo, bo bai tongo je khnama ba. Nako bar sitra bo. Hatok. Haikhe 2 number aluni tam case tong to sai khna lasa. Ni 2 number case wngkha. Aluni bwsa bo khoroksa tongo. Tamo? Ani chwrai khoroksa tongo? Ha? Ang niji sai mangraya. Tama kok sabo? Aw, in bwkha o bor muitu tongnai. Chaidi yang yang guriwi, buini bothoma habwi twi twi riba nwng bahai sai manai. Abor koi jinisa. Bihiya. Nai malik, puilan sai ro. Hano kalpati, ani bagwi belai khe atas dal kok haino sai tongkha. Hai khe ang bono tabuk no pai rinai malik. Puilan sai ro naidi. Hala alo. Koi kok sakhe jol ya khata na. Ine. To khuna bwle malik, kubui kok sajak khe bini mwkhang se bahai wng phainai la, naisik nai la, wngma gwnang ba. Au, nwng twi kok no saka, o mwkhra bwsa alo, twi lup se swprak di bono, swprak di, twi lup no. Swprak di, swprak di. Ang khe buar sukrubwi rwna muchung kha morano. Mwkhang no wai suti nai kheno. Da khe aluni bwsla no. Adalot o tubla sa, nai nai gina. Mwkhwtwng adalot o aluni bwsla hajir hok. Yango hanya malukdi, yang nukjak phaidi. Yama phaija sadi. Nini baba alukno hai hwnla. Hai, ani babu. Hai hai re. Hai siniya ni rok namai babu rok ta nungni. Chwrai ma ba chwrai. Tam hai rok siniya nukya na babu nung tongkha bo. Tamo siniya nukya. Sima bagwi te nono babu nung bwle. Nwng kha ani bwkhani raja. Tei ani angsla hwnkhe Kumar tano Rajkumar. Uma. Mulai ba tam kobor rwkha ma kwlai khe. Tam norok kobor rwkha khe. Norok ani bihik bwsani saka norok ani bwsa wng thanani. Bihik wng thanani. Mwkhang jinai belai sitra bai mani. Babu nwng ba amano sudu Chwrai bwsa simi riya bwle. Khina phuru bo logi rwkha bwlasa babu. Are ba, o chwrai bo tamo sai tongo sle. Ang ba khwnaui khinas muchung thangsi bwle. Are, o sala bo ma khe chalak bwlasa, Maharaja. Dunia paisugwi tam bini chara mano joto jaga nang si. Tamsa lo. Ni khorsa bwsa tongo abla kwchwng simiya ha? Ei chwrai. Kubui kok sala. Ang nini babu na ha? I, nani babu ta. Tam hai kok sa. Kiriwo. Ama, bige. Se. Morano tam khaini sa. Malis ni mar nai. I, malis ni mar nai. Esa, bini bwkhani kok bebak srai srai khe sari mano. Acha babu, nwng kubui kok sai khna rwla, non chocolate chanai. Ha? Kubui da? I babu, kubui kok sai khna rwdi, nono ang chocolate kwbangma cha rwnai. Waisa salai. I, kubui kok sadi. Judge saheb, mane, malik, ani babu, aluya. Ani babu, khakulu si khakulu judge. Ei khakulu, kubui ni mulai bupha ha? Kubui kokno sana khaidi khakulu, phiya ba. I malik, abo kubui kokno. Mulai ni wngkha ani khoroksa songdri sajla. Bo simi ani khachuksa. Aswk bisas khai khe malik. Pen khogwi naidi pen. Tamo? Pen khuluk naidi ni? Kobor na kobor ha? Kobor kisa. Twma malik nwng bai nukya da? Chini bukhuk bo solai solai, mokol bo solai solai. Nang sle na khijla bo solai ta. Nukha da malik nukha da. Borok ano bwswk ani bagwi hamya soi, borok ano khwi khiklai nailikha. Chalak rok. Bong da twi nang ta oro. Laisima swijak khe, hakhe ma tongo. Acha mulai, nwng kubui kok sala. Nwng sabo mankhe kok chalak sadi hwn ha? Kubui kok sai khnala. Ano gangla sao malik. Alu no babo nungnani. Jodi se ba alu no khwiyo khiklai mankha khe, bo ulo bazaro ano dam bari rinani sao. Aboni lob wngwi ang bono babo nungwi rijak ta alu no. Malik, please, sorry, ano nakar sidi malik. I malik, ang alu no khwiyo khiklai naio. Bwsa alu, tamni hinmale, ang aswk puila phuru, phulkobi no phuru simi aswk bwkha habwi hamjagwi thangma se. Ani bwskang twi khe, tin kwchar phaiwi phulkobi no twlang thango malik. Yaphuru simi se ang bwkha dukhu nangwi bono khwiyo khiklaina bagwi swkhe joliwi ang. Nukha da malik, borok ani bagwi aswk khe bwkha sitra twi hai khe tongbaio. Ang borok bo naithok, akol bo kaham, bwswk se. Ma, sak sak le chajak twi ma se, lachiya bihiya, nwng adeno phulkobi no bazar kwchar motom simo khe. Pak, pak, asuda. Daro, daro, daro. Wngkha. Aswk kok khna thangliya. Alu bai ganglano no benam rijak sinai. Tini osani jora ang mangso mungso pailiya. Norokno no tini songwi cha sinai.